Impact TV Kuki Channel chipin thei toh ve jouse, nabonun keima Lalginthang in chibai kahin bol in ahi. Tunia chipin thei toh so a ina kihoulimpi ding u chu ahile, Pu Doukhumang Khongsai, Saikul ex MLA, chule tuletua Vice President NEIDP Central Working Committee, tuin ama ana lim u hite. Pu, na phat mantam tah ho na hin dalha a, chulai a chipin thei toh so a dinga gelkhohna neitah nahung jeh in, Impact TV Kuki Channel thalheng in lemna kahin nei e. Ka kipah e. Amasapen a i hung kihoulimna ding u chule Pu, nomtah in hung kihoulim hitin, i kihoulimna bana jong tua political party a nahung jaona ho, chuteng le Saikul a MLA na nahi sunga nabol ho, natoh ho, chuteng le nampi level a politics ti ho thu hi na kihoulim hitin, chomkhat na kihoulimna ding a amasapen in Pu ipi le, nangma self introduction, na penna mun chuteng le nahung seiletna mun ho, chuteng le tuletua family member ijat nahiu ham ti ho hi mipi hetthei dingin, Pu lungset tah in nahin seipeh u. Keima hi ka min tah hi Doukhumang Khongsai. Ka pa min ahile Amtalou Holngam Khongsai. Ka nu min ahile Amtalou Lhaihoi Khongsai. Ka penpi lang i sei teng ahile, pasal li kahi. Pasal li lah a kei aneopen kahi. Ka sopi ho jong tutah mi hetthei umpoi. Ama ama kivahna kham nei mi ngen ahi bouve. Hiti chu ahin, insunga neopen kahin, kei politics ka bol kit ahi jeh chu. Na mun ahile, Sangkai Ukhrul District ahi. Chu 1959, December 25, 1950 chu kei ka pen e, ka pen kum e. Chuteng le kei hi thinglhang a hung seilen kahi bouve. Imacha themna hetna chu sangtah ka nei deh poi. Mi genthei tah te insung. Ka nu ka pa jong sui, lekha jem khat jong helou ahi bouve ne. Hitabang insunga kona chu hung potdoh kahi. Tun ka sopi chang ka dam, ka dam u kikim nalai. Ahile tua, hoilai mun a nahung chen u ham pa? Ka hung chen u hi, kei pen masanga chu hiche Saichang kiti, atamjon hen tin. Ta Sadar Hills Saichang, Kangpokpi District sunga. Hiche va hi ka u te jouse hung peng. Nu le pa in lekha sim ding ahin geldoh hon phat na chu Saichang kiti tham ka backward jep in tin ahi. Hia chu hahsatna chu gel le, ei khang in la mi kipha tapon. Chapang ho amaho khang beh le mi phat thei ding in tin lekha i simsah nom hon dan hi chu. Cha chu Pathen housah ding, Pathen hou ding, amaho mi junior khang ngai jeh chun na. Pathen hou ding, lekha phatah simsah ding. Tia Sangkai hi, chulai chu LP school amasa loi tan hi dan. Hiche va chu ana cheng hon na, hiche va chen hon na keiho. Kei le ka sopipa ka upa hi peng. Adang seh Saichang a peng kahi ve. Education ngailutna jal a chu na chennau munpi nan dalha uva chulang Sangkai a school umna chu nahung chen u. Kipa umin, pute ho chu lunggelna them lheh jeng uvin, chate ding education lam a hichan gei a chu lekha helou nahi vang hichan gei a chu ana khoukhah jou, hichan gei a chu ana ngailut u hin. Kipa um tah hin. Ahile, Pu, academic career ti taute. Academic class hi nursery a kona ichan gei nana sim a, hoilai lai mun a nana sim a, chuteng le chun ijat jat nana pass ham ti ho jong chu na geldoh thei ahile chun lungset tah in mipi hetthei ding in seipeh u. Sei hita o. Academic career hi kei a hoi a hoilou e. Thinglhang a chu sim mai mai kiti ho chu kei. Ahile chu nursery jong kiti he, class A, B kitin. Government school a kikai hi bou chu thinglhang a. Oja jong chu teacher jong chu mi khat seh seh bou hi a. Chuchu Sangkai LP school kiti a. Huchi alhang a dinga huchi chu LP school amasa khe. Ei mi vaicha kihi jeh chun, school hoi hoi chun kijon jou poi nu le pa chu. Ahile natong a kivah te kihi a chu, hicha chu i nu le pa school a i got doh chu le man i ve sui thei pouvin. Eima ta chung kisaisa, kium a lekha sim doh dan a kium ahin. Hijeh chun tua nu le pa te hi akigel a le, hichan a geldoh khop set jong chu ka pachat kit nalai ne. Asangkai LP school kahin chai chun class 2 sim ding hi phat chun Mongkot Chepu Junior High School ana kiti chu chulai a chu. Hilai chu kakai kit. Chakona chu class 8 chan gei. Class 8 kan phah kah uva chu Mongkot Chepu chu high school hung hi man chu keiho khang a chu. Cha chu ka jam a class 10 chan gei chu Mongkot Chepu high school a chu ka kai u ahi. Chulai a chu high school pumpi a chu oja pu chu ni seh seh hon chu ka oja teni chu. Khatvei le hin class kibol, kinga in tin adang a galah kah hon teng le. Khat kibol kit in tin hita kium e. Nikhat le class thum chu kibol a hat tah kihe keiho chu. Hiche khang chu kan hi je. Ahile aban chu class ijat chan gei chu adang dang a choi lai lai na sim a, ijat chan gei mong mong na sim a? He, he. Alhang lhun pa ga sei di chu kei hi MA, MSc, Anthropology kan sim e, Manipur University a. Hiche Mongkot Chepu Government High School ka hin chai chun, phai a ka hung kum lhan. Cha chu DM College an ka kai e, DM College of Arts a, sorry, Science a. Cha kona chu, keiho loi chu thinglhang mi kei a chu. Cha kona chu English teaching kihe bep e. Kilhahsam tan chu. Cha high school life a mi government a hin tin cha la chu Manipuri popular mama. Ya chu Manipuri tu chan gen Bengali magic ati pa ho. Chu phatah in ka sim thei nalai ne. Hiche chu hin, 1984, 84 chun BSc i khat na hin DM College of Science an ka chai in. Ahile thinglhang mi hahsa tah kium jeh chun, hinna ding jong kihol a. Lekha sim lou hi thei lou. Chu ka chu kum khat tabang ka mansah in. Ahi chu kan bol, BSc kan chai kum khat tabang hi, academic chu ka lhasuh in. Next chun MU. MU han ka kai ham ham thei bep. Cha chun 1987, 87, 88 chun MSc chu ka chai in e. Hiche chu kei da ahi bep in e. Kipa um tah chu hile. Eiho politician ho lah ding, alui ho lah ding ahin, lekha sim sang, chuting le master chan gei na chai hi um behseh pon. Nangin Pathen lungset in chan gei na sim doh chu, kithang-atpi um tah, chuting le lekha them ho, lekha sim sang ho, politics a hung lut chu, ichan gei a hung kikhel ding ham ti jong chu ga gel thei khop set hi tho in na pa. Kipa um behseh jing in, gam hahsa tah a kona na hung seilet a, master chan gei na hin sim chu hile, ga gel a le chun, na lungthim a chu, pohnatna mong mong hilou le, sim jouna ding mong mong, lungthim na nei a chu na sim jou hinte ti jong chu tahsan um in. Ahile, Pu, electoral politics na hung lut masang a hi, civil society hen ahilou ahile chun, government job lang hen, ipi ipi hi nana bol am, nana toh am, lungset tah in hin seipi kit o. Oh. Hiche BSc kan chai ti tate. BSc kan chai a hi, thinglhang mite mi lhasam ki. Adeh deh in, eiho Kuki ho phung le chang kive thim in. Phung sung un te se hon. Amasa loi thim a kipan jeh chu, amasa tah tah kahi poi. Second batch, third batch tabang kihi le ka sim na chu. Nang phung lamkai na pan ding, tu te mat lut jing. Class 10 bu kichai nalai chu cha chu. Kingol cheng chung jing. Ahivang a chu te se eiman cha jiu va chu kingol sa man talou. Ahi cha kah jong le, hinna ding kihol kah jong le kha kisim. Hita chu hung kibol, hung kibol la, MA kan chai hin ka lunggel khat um e. Kei hi service hung ka hol hih ben hi. Mi ho chun ka lon service a kihol le le jing ven. Service na ka lunggel um lou, japi natoh ding ka thanom chu. Ya student life a ka hung kipan. Phung sunga jong. Chuteng le KSO a jong kana pan. Sangtah kana bol uva, advisory committee hon na lhan uva. Hita chu ka bol. Chu, chomkhat chu va chu nampi gal hi ahung um e. I khang toh, ipi toh, ahung kitoh jeh chu i kum toh. Tehse ho changse phung, upa changse kihouvin ahile, Khongsai thalheng dan chu kei sol u tauve. Hia chu tua Pa Kholkhomang kiti ho, ama, mi, ei sanga upa valvul amaho toh hoi natoh khom sah uve. Tun jong Pa Kholkhomang adam nalai ti kahen, kakipah in ahi. Ama noiya chu kum 7 tabang kana tong khom in ahi. Hia chu kisei le melse ding hin, nampi gal inei u chu, i loi chanpi ho ti taute, i nam chanpi chu hilou, ham ma pao ma ho kon gal in bol khom u le. Chua chu mipi kigenthei behseh tan. Hiche kah chun kei hi inkal kichoi leuvin kana pang in ahi. Inpi, Kuki Inpi ti tate na. Hiche hu ahin. Hia chu, hiche tohkhomna sunga jong hin, kei hi kabol lam gunchu kahi jeh chun, kaloi upa ho chun, kei chu ipi ti sei dam, hat thim tah vang hoi sei pha nauve. Ahinla, hiche kamu chu ahe bouvin, seiphat kamu chu ahe bouvin. Kei vang chu kan chen chu kichai hi le. Ale, government job ti lang hoi na bol kha na Government job chu ka don se lou. Neocha cha, mi thinglhang mi kihin ti mi cha kei lou na. Ahi chu job khat chu, kei sang kan neipi ka khohsah chu. Kei hi iti kigel ham, kei chu pasal kan hing theina tang tina ka kigel. Chule japi a genthei ho hi kithopi ding ka lunga um jia. Chua ka jot chan a hi, chi social lang kana bol chu. Insunga lang nampi a lang. Hia chu, amasa pen a kei pasal kahin, ken government job hol hi jong le kei a chu akhoh tapoi ta, kan neipi ka holpi masat chu jan neo chan na. Chua kona chu ka hung kicho hing, ka hung kicho hing hon na. Ahile. Thingpan a sei ding a chu politics a hung lut pan na chu. Kal a khat a sei ding a chu. Hiche masanga chu, chu ka bol le hin. Ka jong le chun, service mu lou lai kei jeh chun. Cha jong kinei ngal ta. Hoilam khat a ka che jin, ojan ka pang private dunga. Chuteng le government a, hiche lai chun ad hoc kiti ho, substitute kiti ho um in. Ahin, hita kam le nikhat hi, interview hung kikou vin, BSc. BSc graduate teacher hi hung kikou vin. Ka che nom lou, ka lunglut lou. Ka neipi a tao le le tan ai he, service, chomkhat beh in kithopi teitei in tin. Interview ka pan a ka hile, imo lah kit jeng mo chu na. Ahile, kum ni tabang ka pang man in ahi. Kum ni sunga chu, ipi ti ka gel khat ham ka helou. Talap lah ding ham ka kijapi chu. Ka talap khat beh cha ka kilah kha lou. Ka neipi cha ka kilah ji. Hitabang khat lunggel khat ka nei gel chu. Public natoh hi ka thanom dan chu. Okay. Chule chun government natoh sanga chu nampi na ahilou le japi natoh dinga chu nana kigel lha, nana thanop jeh a jong chu hin tin na, chia chu government service lang ho chu, service lang ho chu na don khoh lou jong hin tin. Ahile pa, chia kona politics a nahung lut pa hi, iti kum vel a nahung lut ham, chuteng le, iti ti nahung kimanchah tou ham, che political party nahung jao na ho pipi ho chu lungset tah in mipi het thei ding in seipeh kit. Churang chu ahile. Nampi kigenthei tan. Sun le jan nailouvin. Mi akap apeng in jon in. Mi hi usin Kuki Inpi kinepi dan chu. Keiho la, eiho chu la, mi genthei te ki, imacha kipanpi thei u behseh la. Power kan ngaichat chu chu ahi. Khatvei beh power kinei hen lang. Mi hijat a lhiso genthei khatvei beh kipanpi thei lou, ti ka gel. Chua kona chu ka lungsunga hi electorate policy hung lut chu. Hia chu 2000 kum a chu, election ka tet nom ta. Ahile Kuki Inpi ka hai cha chu. Kei election ka tet dei tai. Kuki Inpi hina chun hai tang ka te, ka tin le. A gal chu kichai ta chu. Ahivanga chu gal chu kichai vanga chu ipi ham khat chu um jing nalai chu. Hiche chu hin tin ka hai 2000 election chu ka first ka lut masat pen na politics hiche chu. Chua chun party chu Samata Party ana kitin chulai chun. Hilai chu kana pangin lamkai khat jong ilheng uvin General Secretary itohsah uvin. Hiche chun ka lolhing kit tapon e. Hitia chu ka hung le 2002. Hikah la chun by-poll aum kit in. By-election, midterm election na. 2002 na hung kit in. Hiche chun Samata Party ka tet kit le, ka hithei kit tapon, ka fail kit tai. Achom ka kichol nga ka hile. Aban a hung kit chu, NCP kiti. Nationalist Congress Party kiti khat na, hung min cha chu Sharad Pawar post hi na. Hiche chu, ticket, kan la kit in, ka tet ka kai in e, 2007 chu. 2007 na. Ya, khatvei seh seh ka kai de chu. Saikul constituency a kona. Saikul constituency a. Hiche chu ahi bep in e. Ahile, term khat chu kichai kit tan. Ka kai kit tapon. 2012 a chun. Aban in ka kai kit tapon. Tu latest a pa chun na. 2017. 2017 ahi. Tu hi ahi kit tan e. Hia chu, hicha kona chu NCP bana chu tua kamna pa hin na. Kan kilhana. Chu ahi NIDP. North East India Development Party a kam a ka tet ka kai kit te hi. Hiche condition chu ka hi. NEIDP a nahung jao masanga National Regional Party a jong chu tamtah, mun tamtah jong chu nana jao in. Lolhinna jong chan gei jong chu nana nei in, kipa um in. Ahile pu, tua NEIDP a nahung jao pat a kona hi na. Nahung jao pat a kona post hi, itobang lamkaina post pa hi, itobang bang hi nahin tuam Nangho party sunga hi. Party sunga hi na. Ahile, BJP a nei kium ahin. BJP ten betray eibol phat u chun, ticket eipeh lou phat u chun, kena hoilang kijon ni tamtah kaga kela kahile, nomination bol phat lai tan na. Mi khat in kaloi khat in NID pelut tan ati. Ama party thah ahiuvin, amasapen ding ahin, chan le vo hoi khat inte ati phat. Kamo lhai lut jeng. Katil kikai talou. Ahile, election ahung kichai March tarik cha chu 7 a kiphong ba ta. Ahi cha chu kakai lou phat na chu kamo um le President tua, NIDP ti Salai, Managing Director le NIDP National President pa hin meeting ahin kou. Pu, eiho hi state a hi khat iphu hih uva le, kei jong toh kajou tapoi. Nang nahi ding, atin. Cha cha ma, ha se behseh pa chu thum vei kadan ahi. Manipur kiti issue tamna gam, gam neocha hijongle. Hijeh chun nangho majority hon tu uvin lang kei support pang nai kati le. Ahung sei kit chu kada, ahung sei kit chu ala chaina chun kida teitei lou, lou ding phat a chu President chu kalah ahi. Kalah in. Chu kum ni ahung lhing kit tan tua hi. 2017 March a kona chu tu chung March ta na. Hiche kum ni alhing tan. Jani cha khat chun ni ni 2 days ahead a chun transfer posting kakibol uvin. Kei hi North Eastern State na hin tribal state atamjo hi jeh chun, nangma service lang kangaicha ju tauve, ati phat u chun Central Committee lang, Manipur State Committee hitalou, Central Committee lang iheng kei uvin Vice President ituhsah uvin tu hin. Hiche chu party lang a kona tuni chan a kahung na hiche chu ahi. NEIDP a chu North East India Development Party sunga jong chu panmun post sang sang nan tuna bana chu toh ahi promote hung hi kit a, North East level a dinga chu lamkai a nahin koi kit lamkai in Vice President post. Vice President post la. Kipa um behseh jingin pu. Na political career hi hung machal chal in tin ti jong kinep um in. Ahile, tua NEIDP hi ama hung kiphudoh til a kona, ama ipi ideology nei a hung kiphudoh ham chuti le, ama structure dan hi, nangho party structure dan hi pu, lungset tah in mipi hetthei dingin nahin seipeh kit u. Ahung kiphudoh hi kei jong kana pang pon na. Ahung kiphut 2015 December 23, 23 a chu ana phudoh ahi tauve. Keiho chu, hiche kah lai chu adal election commissioner register ahin kimu uvin. 2016 kum kichai kon chun. Ahile 2017, 2017, March lhakao, ti taute ho pao a na. Hiche masang jep chun register kidel doh uva. Hiche uva chu party hi ticket kilha thei bep ahi. Hiche chu ana hin. Hia chu, hiche election ahung kichai chai chun, hiche chu ahung tan chu kasei tan. Tua chu a party ideology hi iti sei dam. Amaho hi kivei them mi ahin, chutile mi hetthei, chapang khangthah cha chu. Ta Samarjit kiti pa hi. Narengbam Samarjit ati amin chu. Lekha them tah chapang khat. Ama akiveina lampang a hi political power an ngaichat dan chu. Asang lang an phah teng le sum khom veina hen lang, ipi hen lang hijongle hin. Chuchu aman ahen khat um inte, ivang chu akihe pon na. Nikhat le hin MLA MP hi ama protection ding hung ngaicha ding. Ana toh jeh a na. Ana toh chun ngaicha ding jeh chun hiche political party kiphutdoh le phan ding ti ideology chu amin hi pen in. Chuteng le aman adei chu thinglhang phaicham hi. Kei thinglhang mi ki, kei phaicham mi ki hiti thetna um talou ding. Chua chu phatah a. Ahithei bou le ama lunggel hi. Manipur a amin kikhel doh jeng hen lang. Thinglhang mi, adeh deh chu Kuki Naga, Meitei Pangal, Meitei na, Meitei, Meitei. Amaho hin kamana potdoh thei khat, amin jong kikhel hen lang, thakhat kichepi le ti ama lunggel tu chan kei ahi. Ahin tu chun soh thei nikhat beh. Kacho ni nikhat beh, nikhat vang hi ti chu kabol doh ding ti khat hi chu. Tu hin eiho thinglhang mi, kei phaitol mi kiti uvin. Thinglhang mi ho, phaitol mi hon kidah thim dan abol uve. Chi kei kanom e ti hi chu. Ipu ipa uva kona i origin u thakhat ahi pouve. I hung kipatna u thakhat ahi pouve. Ti agel chu amaho. Cha kavet na le chu pa lunggel khu. Eiho khangthah hon support thei tah hinte tah chu kagel a kei jong ka support jing hi chu. Hia chu kidet khanna neilou a na, chi le nam kidet khanna neilou a. Tuni chan geiya phatah a chepi chu ama, achepi chu. Hichu kavet na thanom te na he na. khangthah jouse jong ka tep chu ken ta. Hiche chu. Ahile pa, nang tailou a na, adang eiho Kuki society a, chutin le, midang dang ho panlahna ipi um am, eiho, eimi lamkai side hi jong le. Hiche party a na. Hiche party a. Tuchan gei mi um hih lai ne. Ahung um kigo in. Kei chun line a ka koi soh kei ti. Iti bang a thil mo chal chal thei lou hin na. Kum 2 sunga hi, atila chu, kum 2 masanga chu NEIDP hi, koiman ahet lou chu. Kei jong, ka jong chan a kan bol phat in tun min ahin he in. Tua hung lut tange, hung lut tange ti hi, Meitei ngel jong. Eiho kihou lou va, inkote u Naga ho jong, Kuki ho jong. Line a um soh kei ta. Tu kal a chan kei hi, promote ei bol phat u hin, i hung ti dam vang chu ka he tapoi. Kei vang chu kan simtuh thim a ka gel ahi tai. Tuchan gei chun, ni ni ham khat bou na ka hai na hi na. Aban a chu ipi hung dam vang chu ka he thei tapon e. Ka jo chan vang kibol nante. Ku eiho in, thinglhang mi ho, adeh a Kuki Naga lang ka ti e. Kipa um e. Hichan gei a chu politics a na pan na political party a dinga hichan gei ham khat a na hin toh na chung chon a, eiho nam mite a dinga hichan gei ham khat lampi na hin sem ahin. Kipa um behseh jing in. Ahile, pu, tu hin, Saikul ex MLA jong nahin, chutin le, Saikul chungchang thu chu na het mama di bana chu, nang jong MLA nahi sunga, na tohdoh lel ho, ahile tohdoh na gel a, na toh man lel ho jong um mai thei hin na pa. Ahile, chuna bana tua Saikul a khun, adeh a, Saikul a khun MLA nahi, Saikul chungchang thu chomkhat hung kihoulim le hen. Saikul hin adeh in, problem dang dang jong chu um nante, tamtah um nante, ahinla, thil ho la problem khat, athupi dom a ga gel thei khat chu boundary issue ahin. Boundary khu adeh a, tua Saikul sah langa, Molkon sah lang ho, ahilou le Molkon phah masang la valley ho khu. Akoma cheng, thinglhang eimi kho ho khu la, abon chu kei Kangpokpi district ahi ngal kit in, chuteng constituency jong chu Saikul constituency ahin. Ahinla, eimi kho kom chet a cheng, Nepali ho, chutin le jat dang ho. Na, amaho khu Imphal East in ahup kit in. Chu iti dan a hung kipan a, chutin le iti lamdol a ti ho khu semphat thei am pa. Na gel dan um le lungset tah in nei sei. Adeh, question hoitah khat na. Hiche hung kisei teng le, ajam galkai ho min na. Jong le het kham kham sei ta ong. Hiche, tua Saikul area taute, nidang lai Sadar Hills kitin na. Hiche khu thinglhang ahin. Thinglhang chu ajoi tah khu ahung suh ahile phaicham hi jeng chu. Phaicham sese khu Nepal in an tam chen a chu. Lamkai masa, eiho sa ho lungdet jat, mi, thil ju hat te kiche ho hi. Lunggel hi kingapna hi um thei behseh lou. Haosa khat teng kitom vala lou kijuh jeng thei khat. Ahile, khat ho, Nepal ho chu general category a um jeh chu. Hiche ho hi mo choh thei vah vah lou hi va. Ahile, aman ajoh nom jeh uva chu, auta le keihon kachoh uva le. Hiche, patta sodoh hite ti jong ta chu. Ahile, Imphal East le West a hop kha nu ya. Hiche MLR Act, LR Act kichu an toh kha chu. Ahivanga policy khat um chu che. Policy hi koi ham chu kihelou pi chu. Ahivanga het le, helou kibanga chu. Agam neite kiti dei pi ta, mi tamte hi. Akiseidoh le hoi pon na. Hete ve ta chu na mi tamte hi. Amaho hin, Manipur thinglhang mi ho gam hi iti kilah dem tia lunga na gel tau chu ei masang pe, ei masang pe. Hia chu revenue hi ama ama district a koi den lou nau hi. Ti chu a khot khat chu. Imphal East le West a hop jeng chu. Thinglhang chin ho jouse. Hia chu SDC, DC noiya patta chu, asem uva, akijoh uva ahile chun. Eima chu apen a sum tamtah kho tau chu. Sangam khat na sum chilai chu tam hi ve ta, 10000 mi mu jou chi at lou chu. Ajoh uva ahile, ala, amaho chu general peoples ahi jeh uva chu, chuteng le LR Act ahung lut phat a chun na. Patta lhahna kha premium kisun a sese chu, hiche revenue gam chu hung ta chu. Ahile ta, ake uva le thinglhang gam a vadung neocha chu apang jong khu abon che ka khu tila chu khas land ahi chu. Tua chu revenue kisun phat a chu, kichohto phat a chu, LR Act, MLR hi thu chi chi ta chu. Thu chi chi, ihon kihedoh uva lou, ihon awareness kinei lou. Hia chu tamtah hin nei kha tau chu. Ahile, a Nepali ma chu ana chen, ana chen uva ahile mi pung che, pung che. Eiho Saikul context a, adeh da chu Sadar Hills context a sei da chu, igam, igam phatah chu. Tu, Nepali gam a khu chia le non jong hesoh kei uvin ti. Darjeeling vel la, Kurseong lah, chuteng le Sikkim lah chan gei khu songkol thop lah na chu. Amaho chun eihon phailei cha wet paddy field kiti. Phailei kihu talou va. Thinglhang lei a on thim thim a bong a, akhoi va le chun amaho tu, amaho tu jong va le kate chi, chu eihon ana kihelou hin tina gam nom a jeng hi kingol sot chu. Hia khu hita na chan chan la hita chu agam hi pata a nung suh kai pan a chu thai nei kha lou tang chu. Hichi nung lah kit na ding a damdoi pipen chu ipi ham tale. Nung chohdoh chu hi jeng ahi chu. Nung chohdoh chu hi jeng ahi a. Tang, tang khat pi chu kicha tai. Agam mi khon na. Ahivang a chu pata ji phat na chu choyong lou han phaitul. Phaitul a um tho tho di ta chu na. Chi vangset na chu chu. I kichoh thei kit nau chu. Ahivang agam chu valley a um dan chu. Hia chu ken iti kisei le hoimo di hia. MLA kahi lai chu. Student ho toh guhthim tha kiho, kiphin un. Kiti chu. Na kiphin hi a cha thum thei tapon te. MLA ho chu kibol thei poi. Nang kiphin teng vala kihon, hung kino de bu. Ti ho kibol a. Ipi pem ho chu kiphutdoh chu ko. Tam kiti ho loi ko chu. Cha policy matter ngan chu. Hia chu, hita chu hung kibol hia. Athil ho chu ivet na hile chun. Ta chu tua hi. Tua jong hi ve tau. Ken, kisei le, kei jong MLA kahin hin na, kei jong thei ding ahi a, ei chu position a kei jong cha kibol thei poi. Hichi hi thil khoh tah khat hi chu. Hoilanga pat a, hoilanga jo dam ti jong kahe thei pon a thusei, athum doh le. Hill District jouse hi power kibang chan piu hen lang hile. DC khut na khun revenue phatah in koi soh kei hen lang hile. Phai DC jong thakhat Imphal East le West. Senapati jong thakhat. Na. Kangpokpi jong thakhat. Power kibah teng le. Ama DC hopna chun. Revenue atuh teng hile chun. Te tu khat na eiho Kangpokpi in ihop chu Saikul chu. Saikul a khu register kibol uva. Chuteng le Saikul a khu patta kikhel thei uva le. Patta chu district magistrate atuh ahile chun. Senapati gam a patta chu Senapati district hi thotho di chu. Hiche chance hi ilha tau chu. Hichu policy matter chu. Kei sei behseh le koi tau. Hita hoi bol chu. Kipa um, kipa um behseh jing e. Tulai a, atam langa hi Manipur a ichen khompi ho ipi pi ho chu gam kichu jing hi na. Gam kichu bou hiuvin. Abol them pa, politics them pa, chuteng le chu hat pa, thil them pa chu, hat pa pa chu cheng ding dan khat jong chu umin. Tua chu nung le la chu la, hahsa lheh jong le, tua politician inei ho, chuteng le, Saikul a hin, chuteng le, mun chom chom a. 1000 man chu ta hi lakh khat a kilhet chu. Na, a value chu. Tua vang hi, jo na sei bang a chu, gamsunga cheng ho jong chu themkhat sum le pai an nei ti dan tin, an le cho cho tauvin ahinla. Na sei kit bang a chu, patta nom sa hi ta a chu, revenue na lut sa hi a chu, akicho jing vang a chu, Imphal East a chu, chuti um hi ta chu. Chuteng le, adeh a Murkon lei ho jong khu, thupi tah hin, ahivang a, Imphal East project hi le kilom kit in chu. Murkon lei chu na, kasei ta ding a ong. Murkon lei khu kei MLA kahi lai project kasem bou chu. Kasem a, hiche foundation stone jong natoh pan na hon na. Katahsa tah kapan a, concern mantri toh, kaga hon doh chu. A project jong chu 6 crore ijat tam something ti ta tin na. Kana koisa ta chu keima hi lai a. Hiche chu hi a, kei ti, kamin thanna lou di chu hi mai thei khat in tin. Ahin, hiche atam a chu kichai dan ta chu. A foundation stone chu lead kabol uvan na. Cha kona chu kei kikai talou. Ahivang chu government chun aban chu ajom uva, asem nau chu. Hiche khu eiho thinglhang a, kei katahsa tah kasem ahi jeh a Imphal East pang lou pi chu. Imphal East pang lou na. Okay. Ahin, mi ching a chu. Athu chu kei project semsah uva, a Murkon bazar lai tah khu, Saikul constituency toh Khundrakpam constituency kigom hi chu. Oh, okay. Hina. Ahile, a Chief Minister chu ikhat hita chu, in ko teu. Phaitul mi hita chu. MLA Khundrakpam jong jam ho, kihou thei jep hita chu. Chu chu um chu ti. Lhangphong a sei thei jong hilou, sei lou thei jong hilou. Tabang chu mai. Ahin. Kisei phatna chu ahipon, kei project sem ahi vang chu. Kei sem ahi kiti le kijou hinte. Mipi koma kasei nom ahi chu. Ahile, kihou jong, kihoulim jong anom in, chomkhat hung sot jep ta jin, chomkhat break ana lai tin na, aban teng kihoulim kit u te. Kihoulimna hung sot phat chu, chomkhat hi break hina la kit taute. Break chomkhat ina lah jou nung uvin, tua hin kihoulimna aban na chal kit u hite. Kapa, break jouvin chomkhat kihoulimna ana chal kit u hitin. Ahile, injo a kahin doh ban chu nen dong kit in leng. Saikul MLA nahi sunga, nampi a dinga na thilbol doh ho le, chuteng le bol dinga nana gel a, na bol doh jou lou thil aum mai le, lungset tah in hiti ho tabang chu hin sei kit o. Oh. Hiche thu chu ahile, nampi a ti ding hi mai jeng in, MDC ana kiboi in na. MDC thu thang sei ta ding. 1984 chan gei chu ti tate. Hill District a Member of District Council hi election kibol tapoi. Pu Risang khanga no Sixth Schedule, no Sixth Schedule, no election anti uva. Ani kiphin uva chu aban chat lou tau chu. Kum 20 ahung val lai kavet na kahile, hiche hi thil tamtah ahin tohkhah ding khat aum in ahi. Athu hita chu che ahin. Tua eiho district boundary ti taute. District boundary kavet na kahile, 2010-11 chun eiho Sadar Hills District mun pilhin na ding chun nasatah a kiphin uvin. Lhakhat lang jong economic blockade kibol ta hi, lhakhat ahi, ni 100 val. Ni 100 val. Chu kibol le, kavet kalung adong in. Kalung adong hiche hi, district dang, hill district dang a hin phachom be ponte. Ahinla, Sadar Hills mite ding le Saikul mite dinga mi toh chenghel ihi jeh u chun, boundary keh ding ahi. Themkhat themkhat a lah uva, lah uva, themkhat beh lah doh tau chu. Ahile mi la kiphin a, koiman la alou ni he talou u. Chuteng le koiman jong pe ding igong talou u. Assembly ahung in, 2010 ti vel chu. Assembly a kapotdoh tai. Assembly a kapotdoh chu ipi ti ham tile, kum 20 masangin tuni chan geiya ding hin Saikul Hill District hi MDC, local self government a dinga MDC kinei ahin. Chea function lou phat hin, thinglhang le phaicham hi kibang tapoi. Nahon local self government a nanei u chu panchayat election phatah in nachelha uvin, panchayat noiya amaho chu power napeuvin, fund phatah in nakeipeh uve. Keiho local self government adang umlou. Hijeh chun keiho hi ningtin a kalhasam tauvin ahi. Hichun tun hiche ahithei le neibolpeh uva phalou ham, kangaicha tauve, kati House a kapotlut le. Chulai chu Honorable CM chu Pu Ibobi ana hi. Okay. Ahipoi, Honorable Member, nangho thinglhang min nakha jeh uva kibolpeh lou ahi, ati. Hiche laiya no Sixth Schedule, no election kiti committee jong chu kasumang tauve tun. Um tapoi. Tuhin mipi hin MDC kadei tauvin ahi. MDC jong la kakhantou nau chu alolhing mong mong tapoi. Hijeh chun kibang hung te ti uva le keiho local self government ihinsah peh uvin. Hijeh chun Congress government hin thinglhang mi na neglect uve kati ta chu. Kakitom hita chu. Ahile, a committee chu ipi um am ta. Chu katham in hetauve kati chu. Aphai, achuti le pu, ati jama, ama thusei kasei hen na. Nadei mong mong ham, ata, kadei soh kei ve kati phat chu, ata, tuna kapat ding ti jeng chu. Tuna process kapat pan ding tai. MDC umna dinga chu ti chu. Ahile, hichea kona chu, kagel a chu. Hiche ni hi chu kathusei hi. Two in one kiti tabang khat na. Boundary jong hi election kibol a district boundary kihuhtup ma le. Akeh tabang ta chu. Hijeh chu election hi ahung kibol lhah teng le eiho district Kangpokpi district ham, Sadar Hills ham, khat chu hung hi ding ta chu. Khat chu hung hi ding ta. Hiche chu midang da phachom lou mai thei chu. Sadar Hills district ho dinga chu boundary akeh louna phat chu hichea chu hung kingam hi chu. MDC ho, tutua MDC in ahopna chu boundary hi ding ahi. Hijeh chun ibolpeh uvin kati phat na chu. MDC in bol uva le boundary thu kisei lou ta chu. As it is, alui a bang ba chu ti um ta chu. Hiche chu boldoh khat in kahen ahi. Hiche chu khat ahin. Chuteng le, agamsunga dinga hi, mi chu kasei sin um pon. Kei hi opposition member kana hin. Opposition member kana hi a chun, kum jong, kum 5 seh seh MLA kahin ahi. Ahin, lampi lei sepna ding ho. Adeh deh a education lama kilhasam in. Thangtong High School khat sunsun inei u jong hi koiman jong upgrade jong hiche kalval a ibolpeh ta. College soh thei ta chu. Chuteng le college soh thei ta, a building chu hoimo behseh jeng. Ala kalung dan mana ken chu project kabol kit na, work allocation a kahat kit na, a building chu kahin sah phat phat na chu. Tah khu mi tamtah hung ahi ta chu. Mi tamtah hung ahi ta chu tah khu. Hia chu tah chu higher secondary chu lolhing mama ta. Alangkhat education department a dinga chu college chan gei phuna thei ta chu. Ajeh chu private government a bou tam behseh a. Class 10 chan gei kisimna hi, high school hi tam thim ngel ta chu. Hia chu tua hin kikai kit hen lang hile. Kei khanga chu ana tu man ta ha. Tua vang nasatah college dal pan thei hita chu. Hiche jong hi nampi natohna dinga alenpen khat kagel e. Simlai kiti ho hi, sapte thuchin jong tamtah sei tau. Nunga dinga, nampi a dinga khum lenpen, khum datpen kiti chu na. Hiche ho hi angai je. Hichun, hiti ho chu phatah a hung chalhah thei dinga chu, agamsunga lamkai ding jong hi mipin phatah a alhen ngai inte. Hichu tu keiho party doga kigel mat thal. Tua NEIDP, North East India Development Party hin sum leu louva, sum seng louva, sum kilah louva, election chelhah teitei ding kiti hi Manipur pumpi pumpi a hi campaign kabol lai tau ahi. Hiche khu eiho thinglhang mite, adeh deh a Saikul concern a chu, contact a chu. Hiche lha thei popo henlang le mi nu ang phadom u te tin kagel in ahi. Tua hi, a vote kipe chu sum bou toh ivet tha jiu chun, i khangtou ta hih uvin ahi. Hiche chu, i lamkai ho jong hoilang gei gam tam kahe talou, hiche chu ahin na. Kipa um e Pu. Saikul MLA nahung hi sunga natohdoh, nampi a dinga naboldoh le, chuteng le bol dinga nagel ho nalai jong chu thupi thei lheh nalai jengin, boldoh tei ding jong chu, nangaito jing ding jong chu kinep umin. Ahile Pu, tua hin, eiho Kuki level hin kisei tale, tua hin, jat dang dang ho, ichenkhompi ho hin, amaho political party anei uvin, chuteng le amaho political movement a, chuteng ideology a, ichan gei amaho support abol uvin, directly a, assembly a, ahilou le, hoilai mun chom chom jong le, amaho ideology toh kitoh, chuteng amaho movement toh kitoh chun push abol jouvin, asei jouvin, ahinlah vangset umtah in, tua hin, eiho Kuki chate ti ding mai in tin, Kukite hin political party ho separate neilou jeh uvin, regional party, national party, mun chom chom ijao uvin, ahinlah, eiho nampi a dinga chu voice ahung hi teng le, koimacha pang ngam pon, sei jong sei thei ngam pon. Hichu tulai a, assembly a kona thil hung kibol ho hi atam langa, eiho tohkhah thei ding thil ahung tam jin ahivang a chu, hiti ho hi, amaho, ti ho chu, party against a la thu sei thei kit lou jeh uvin na. Hiti a chun amaho ding jong chun hahsatna tamtah jong atoh in. Hiti ho chu case a dinga chu tua eiho political party hi separate a khat kinei hen lang, Kukite hin political party kinei hen lang, inampi chungchang thu hi assembly a hin kihepoi, hoilai hijongle sei theina ding ahin, eiho movement ideology toh kitoh political party ason jou ding hi kinei le hin thil hi phachom lheh ding kagel in, nang iti nagel uvem Pu, ahilou ahile chun tua political party ho hin tua eimi lah dinga jong kineppi um tahtah dimset na um uvin. Hiti ho hin, hiti tabang hi semkhom ding ho nana gel kha uvem, ahilou ahile chun iti lamdol a political party ho kinei le tia nagel uvem. Ajeh chu 1940s, 50s lai jong chun KNA, Kuki National Assembly ho ana nei uvin, KNU, Khulmi National Union jong ana nei uvin, MLA gei jong ana kaidoh uvin. Ahinlah vangset umtah in tu khang a hin khantou tah sangin politics lang a hin, party lang hi lhasam uvin, tuchan gei MLA jong eiho separate a inei jou tapouvin. Na, hiche chungchang a hi, na, lunggel ipi ti nanei em? Ahoi e chang chu. Gelkhom thei tah khat e. Hiche hi ga gel dinga chu population hi ahung kive ji hen. Kuki hi mi tamtah ahi ve. Ahin vangset umtah khat chu Kuki hi koi ham kihe kit lou ahi. Chuteng ikiloikhomna hi Kuki min hen lang, i u i nao ho, ihi bompi chan gei ho chan gei kilolhing ding ta chu. Naga ho alolhin nau hi, ama Nagaland state kiti ho Naga min anei u chu. Hiche ho jouse jeh a hi mo lolhing thei u chu. KNA kiti keiho jong politics kalut masang uva political party khat ana kiform doh chu. Hiche uva chu ana kiform a chu, phat a chu. Ahivanga, ipi ti sei dam. Eiho hi alunglen hi ve, alungneo hi bang kha lou, KNA, Kuki National Assembly kiphut ta. Kichu tau. Thum le li ana kai man tau chu. Pha pha na chu. Pha pha na chu. Achai chai na chu. Hi phalou tah hung lut chu. KNA chu political party hita jeh a chu KNA ticket mu ho sese chun Kuki chu ngailu dehset in kisei tau. Congress pa BJP pa chun candidate khat hi bom tau chu DC khat sunga. Ahile, nangho Kuki ta thei, thei tom nam phat na chu, keiho Kuki lou vang gel hom ta, alo hat kit uva Kuki Congress sunga Kuki hen lang, NPP sunga Kuki ho hile. Hiche lunghanna khun an soi, an phut ja kit ta chu. Achu ta le, eihon min khantouna nei, eiho hin KNA inei u chu. Hia chu, ilunggel u ta hin dan u akivetna kei le, kei vang hin political party tu chan gei ta dia hin na. Nam mina bol ding kadei hi, thingpan asei dai. An lhusa hi tau chu. Tun bol ka ilhu kit diu chu. Ajeh chu nomenclature kiti dam sap pau a. Ikipunkhom nau min hi, akicheh tah khat na hi, um thei lou jeh a hi Kuki kiti jong le, ajada loi um. Ipi kiti ajada loi kim jeh a hi, khangtou thei lou hi chu. Politics a hi ikhantou ha le. Leiset chunga akhoh pen chu politics chu. Ajeh chu politics hin numei chapang meithai changa chan gei atoh kha chu. Hia chu, mi tamtah chun agel dih nante. Kei vang hiche hi thah bol kit val nam hi chavei jon te tin kagel. Kei lunggel bou ve. 2016 kum a jong chu Kuki National Congress kiti khat hi. na phut uvin. Ahinla, tu chan gei ahi, i chan gei pha hitam chu anung aman thu kija ta hin. In political party vang chu kinei hen lang, eima ho chung thu sei thei ding ho chu vang kinei le vang chun thil vang chu phachom lheh jeng ding ka gel in ipi le, nomenclature na sei banga chu neo neo kihet khel na um nalai jeh a chu kibol jong le chu hithei hih lai in ti lunggel chu ahin. Ahile pu, aban hin dong kit leng. Tua hin, eiho thinglhang mi, adeh a thinglhang mi lah hin. Kum mi khat chu Indian dan dungjui a chu le, kum 18 ahung lhing nai le, vote alhah thei ding. Voter list a jao ding, enroll bol ding hin. Ahinla vangset um te in, eiho thinglhang gam a khun kum 18 val ta, ahivang a chu, chuti tabang electorate langa pa hi, vote langa pa hi idea nei behseh, enroll jong kibol lou, ti ho jong um in. Midang chu le chu, India chu democracy hin, tam chu voter chu hi jeng in. Voter chu tam tam chu ahi jeng in apha chu. Ahinla vangset um tah in eiho kum 18 jong hita vote lhah thei ho, voter list a jao lou jong um in. Hiti ho tabang hi haosa upa ho jong chun mopo nauvin te. Ahinla adeh in politician ho, politics bol ho chu teng le chun, vote tet ding ho, MLA, MP kihepoi tet ding ho in adeh in ti ho ha focus masa u hen lang. Ahithei le, 18 above jouse, jao thei jouse chu register le hin pha ding hin. Chutabang chu chungchang a hi pu nangin politician ahilou political party ho chan gei a pan le le phante tia na gel a. Ahoi ji chang chu. Tu kum 20 masang chun electoral roll hi tamjon, elected member ho, ahilou elected hi hi lai jong le akai lou ana buipi na ahi. Chulai chun kivaipohna hi active ti dam, ipi ti dam, mi pa va. I dei dei kimo bol bol khang khat ana um in ahi. Chulai chun candidate ding khat jong chun kho khat na chu adei dei sem thei. Kimo he thei khang ana hi chu. Ahile, hiche i bol val le, thengpet a sei dinga chu, eiho hi akiheng lou ding tamtah kiheng doh kha chu. Ta government hin, phatah a che ta chu. Electoral roll adih tah a hol nauva hi. Computer khang hi phat ahi. An vet val le, kah ding, kah lhah ding an hung ta chu. Alangkhat a chu eiho a khan thei lou na hi, mi jat jat chu melse ding ahi jongle, ana kibol val jong tam ahi chu. Kei 2000 ti vel nunga chu kana bol thei nalai u chu. Kihol loi ke, kisun lut din hoi dang double double kisun lut in tin DC le SDO chu ilunglhai le kibol jing thei chu. Ahin tu vang hin Aadhaar card mang so tan na. Chi electoral roll mun a um thei lou ding. Election department in concern department in amat doh tamtah um. Amat lou a hin mat kit ding tamtah koi nalai u chu. Ahile. Nidang a public awareness i nei louna khat u chu public hoi phatah hetsah ngai je. Elected member hon amangcha uvin, hiche sum holna anei uvin tile mi thase chu. Tua khang kikhel kit ta. Elected member hon tham thei kit talou chu tua hi. Kihel heh jongle government in tua seu hi 3% bou kal hi chu. Tua hi revise khat akibol le next year teng le revise khat hung kit di chu. 3% kal kal thei lou dan ti phat uva hi. Mi 100 lah chu 3% chu. Hiche chu bou chu chu akal ding. Hia chu, hichea dinga hi kihol loi election te ka bol got jongle, insunga chapang chu kihe talou chu. Anu apan pan phatah la ngai a. Ajeh chu hiche electoral roll hi kikoi lou chu, ration agent jong hung ki issue thei talou ding, chuteng le Indian citizenship ahi, nang chu cha base kibol a ya chu electoral roll a na. Aphat louna hi tamtah hung ta chu neilou khotna chu. Hiche hi nidang laiya elected member kichepna changa anei lai uva lunggel chu aputna lai u chu. Hia chu minu mipa hung kipan ni chi. Phatah a electoral revise hung teng le tahsa pan mo mo ngai chu. Second, hiche chung chuna chu. Tu leadership ho jong hin, leadership kahe ti ho loi jong hin, electoral politics a dinga kithopi ngai a. Achuti lou le chun, khat ga semtho, min sat semtho chu ahi thei mo mo te te. Hia chu tua hi eiho suhlhah sam cheh cheh diu hi, kimo het het thei le het talou. Kum 18 val tamtah jong chu, 3% hung kiti phat na chu, aga ha sei jep ho chu, aga ha sei jep ho chu. Hiche chu min alahpi khat um ta chu. Hia chu akum sima hi na, electoral revise che ve ta, hiche nasa mo a koi lou hil de hi. Achuti ahile chun, mo het het thei khang jong chu hi ta pon. Achuti ahile chun, tua, Election hi. Election nikho teng le tua hi, ati a thinglhang mi ho na, natoh joh khu e tia. Vote hung lha louva, vote ka lha ipi phachom ding ham ti loi jong um in na, um da lou hin. Hiti ho tabang chu, electorate roll a chun tamtah ki um jong le, khat turn up pa chu, vote hung lha pa chu percentage alhom kit ahile chun panna um behseh lou hi. Hiche chun, iti le mipi ho hi, a vote manlut dan, athupi dan chu hetsah thei a. Na, political party kihepoi, le politician ho kihepoi, social organization, civil organization kihepoi na. Hiti ho tabang hi chan, awareness hapia pia, ahithei le, voter list a jao kham kham beh chun, nasatah a igel kho uva, ibon cheh uva chu, ilha thei uva le chun, pha ding ahin, chuti tabang side a hi, adia, political party hon ichan gei hin pan la le phan ding iti am pu? Hiche hi na, political party jong chu ahi nai. Hiche CSO jong kikum jep ngai chu. Vote khat value let dan hi phatah hil ngai chu. Ahithei lou a kho kho hiche a na. Vote nanei man tamtah chu mi khat in ala a, mi khat deina man a mopi teng le chu vote man um tam lou chu phachom talou chu. Hia chu lamkai kilhen kiti. Vote khat seh seh kei hin phatah a idei chu pe ngai chu. Phatah lamkai hi vetna. Hiche panlahna dinga hin, political party jong hin phatah panlah ngai e. Ama ama jurisdiction a, ama ama kendra a, ama ama block a na. Chuche chung chon a chun, eiho thinglhang context a gasei dinga chu, eiho CSO, civil society ho hin na. Hiche Kuki Inpi kiti ho bang hi. Chu hin phatah hi nunao chapang ahil ngai kasei ne. Kipa um e pa, phat jong chu achaina lang jong chu hung nai tan, achaina lang hi tan. Tua hin, tua hi eiho society, eiho Kuki politics hi vet le tam lang hi, politician ho hi, government servant hi, retire lung jou teng le hung jao ti loi jong um in na. Ahile chun, nang gel a hi politician khat, ahilou nampi natong ding khat hi, ahi khat, khangdong a konin, social activities, activism khat ahilou ahile chun political activity, activism khat in enroll kibol hen lang, hichan gei pan hen lang, khonung teng le, chomkhat u teng le politics lang hung lut le ti ana gel lam pu, hoi jo chu iti. Hiche jong chu important tah khat chu. Eiho hin sum choi choi in kibol jing hi chu na, ahilou le, japi la hung lha ho chun min anei te la bol chu. Ahin mi khangtou gam a vang chu hiche chu hi behseh lou pai. Phatah politics kiti ipi ham ti ana het ding bul hung kigong hi chu. Ta hilang ho chu sei da tau ti. Eiho, adeh da tribal area, adeh da Kuki ho. Na hilanga hin male ho jong ichan gei ham khat in awareness anei ve. Naga ho ichan gei ham khat in awareness anei ve. Kuki ho lhasam, lhasam u chu. Hia chu min atet nai tia sum thang khat nei a chu election kimo gon ho vang kibol da le kati chu. Tua nasei banga chu. Lamkai pu nasei banga chu, hiche hi training academy mong hi hi jongle, ipi ham khat tulai kisei, seminar kiti ho tabang hi na. Meitei ten akhang ahei ti ven. Thu he hon. Chu hi amun amun a hin bol hen lang, kitilkhouna khat um hen lang. Chapa lunggel a hin kibesah le. Phante tin kagel. Ahile pu, aban in dong pai le. Tulai khangdong ho hi lekha them jong atam tan, lekha sim jong atam tan, chuting le sang tah tah gei jong um in, chuting nampi ngailu tah tah jong um in, chuting politics a lut nom ahilou, nampi a dinga kipe jong um nom in na. Ahinla vangset um tah in, sum le pai hi ana nei ji lou teng le, chun ichan gei ham khat mi hi ajou ji pon. Thasetna jong anei ji, pang jong pang jou ji pon. Tulai chu election hi vet le tam lang sum nei nei chu tabang chu ahung hi kha in. Ahinla, hiti ho ji hin, tulai khangdong ho, politics a thanom ho, ahivanga chu, very capable hi uva. Nampi a dinga chu natong thei mama, ahivang sum le pai neilou jeh a chu vote te theilou, MLA, MP ding theilou ti ho tabang hi. Amaho dinga hi, itabang lampi hi, nangho NEIDP a kona hinla ipi hilou le, lampi um thei dem pu si lungset ten si. Keihon jong tua hiche screening kabol lai tau hi. Sum a che lou ding, thudih bol ngap cha, thudih sei ngap cha, kicha lou ding. Hiti hoi kaha lhen lai tau hi. Ka jong NEIDP jong hin, inner a, outer a, sol ding kati u hin. Ahin che tulai tah hi. Kaha khol lai tau hi. Candidate ahung thanom ho chunga hon na. Tabang che kisondoh le nunga da ipi phachom dam, meiseng dam. Ahile asei ling lal um dam ti hoi kavet lai tau hi ne. Hichun, hiche hi tua ahung kichepi. Election a sum le pai hi, ahin thei chan a man lou ding. Mi sum hung mo la lou ding. Chuteng le sum man a i vote khat mo jo lou ding. Pan le be hisah lou ding ti. NEIDP in kan pan u hin tua hi. Alolhin, alolhin lou vang chu kum lut ding hin na, chi chu akithei behseh pon. lolhing tai le, hiche hon Kuki area la chepiu te ti hi, ken thumop kanei nom in ahi. Pa, aban in thudoh achaina khat nahin dong leng. Tua hin Kuki channel inei uvin. Kuki channel hin talk show tuna ibol tabang ho jong khat ahin, chuteng le discussion inei uvin. Hiti ho chungchang hi Kuki ten eiho thu ho kisei thei ni discussion ibol ni platform hi hoitah khat hi inei uvin chulai mun a na. Chu chungchang a hi mipi koma nahet nom chuteng le Kuki channel chungchang a nang kipa thu sei nom nahi le tilkhouna nom nanei jong le seitah in nangman phat chomkhat in lo. Impact Kuki channel hi phachom tah in kamun ahi. Ajeh chu hikoma themkhat thu hethei dom ho toh kihouna hi ijeh icha koma jong hil thei lou mi tamtah kium ahi. Tunin hichea kei eidoh nau, chuteng le kei masa mi tamtah doh hitauvin. Hiche chu kimo mu thei lou, itouna mun cha kimu jeh ahi, hitabang hi promotional ti taute. Khat media dinga na kithopi hoi sel hiche japi in hiche kithopi ding, tin ken jong katem nom in ahi, ajeh chu, hiche leiset khat chihna kiti hi, hitabang hi alet chana hi chihna hi kibe ahi jeh chun. Eiho Kuki te jong hiche channel hi mangcha u ti. Chuteng le, ipi a kithopi thei ding ham ti hi eihon jong gel cheh u ti. Ijo kham in Kuki Impact TV Kuki channel hi support u te tin kasei nom in ahi. Kipa um e, chaina jong hitan tin, chuteng le, naman phat, naphat te ho, manlu tah te ho, nahin kaidoh a, chuteng chulai mun a Kuki channel ho toh, Impact TV a kihoulimpi dinga, nahung jeh in, avel in, chun kipa thu kahin sei kit e. Kuki channel Chipin Thei Talk Show a, tun lha a kihoulim nau khat chu hitan, chuteng le, aban a hapta kit a dinga khu, koi pen guest in nei ding ham, chu ana ngah jing u tin, chuteng le, chu ahung lhun kahse chun, ave jouse, mipi jouse, nabon un mangpha.